Amreng MAC constituency arlo kadokave arat aphan ning isivet pen local a-candidate aphansi ador keso a-votes kipi-etji aphan alangli Biren Singh Enghi pen choningri pon. Athe Amreng constituency along batai isi bak ta local asongjapo aphan ingvai ponpelang. Laso ning kejangje ning kepung pensi songve pen kilik along arjapdun nanglo pusi pachini. Elise Ingtipi, Rina Terangpi atum anta local leaders kali. Bonta ning kachethe pen kachingthur amo vanji bon pusi chonghong bomlo. Bonta van thekthe. Bangso arat akenangsot nei tovar kecharli ahem mesen athan bang keso kachelang adim haihui henlo. Lapen Amreng arat ning kachethe nei adim Jirikindeng along thesere thekumbong hanso arphek haihui pusitame tovar kave pen ador ateng pen chojor longle. Lasi independent a-candidate Biren Singh Enghi aphan jongsi nelitum ador keso a-vote pipon pen pahailo pulote Amreng arat akesung ason anke kepajok ponji aphan lamchak chipi pontanglo. Tame Karbi Anglong arlo 26 a-constituency do, halahui a-constituency do, along sitame nanglitum party pathethera, nanglitum haladak keklem kedam keme, aphrang phrang pen kopi keklem, arat akam keklem kedam keme, komat ma, konat ne si, BJP pen kelongdun abang pu jongsi keklem kedam mesen pen BJP pen pahainon, Congress pen kevang abang pu jongsi ke aphrang pen keklem kedam mesen pen Congress pen pahainon, AICC pen kevang abang pu jongsi alangli rat akam keklem kachepadukpik abang pulote hala aphan pahainon, lapen ke komatne songve dolang, lata rat akam keklem chepadukpik pusitame pulotangte alangphan songve aphan seme pahai nangpo. Lapen neli sitame, neli kam neli jam ke penang atum chinilo, Amreng arat atum chinilo, kedamtang ningkan 18 ke neli Karbi Anglong arlo atok anu kedam pen anparta neli constituency arlo ke neli nahok kachinine adim ave, neli along along nemethang kudali odong pen kam keklemdun, nemethang, tukuri kaparpudun pen longle kethok laso akam sitame neli klemlo. Lasi neli jongsi haidetlo pulotangte, neli jongsi haidetlo pulotangte hala ke opposition a-role play dun pameji, lapen jongsi opposition a-role ke play dun pen sorkar atum arjuje pote neli kopima kachesong nai bane chesongji. Non neli nangtum marteng lo pudai abang ke lahelo, aphrang phrang kedamtang atum kechokche, Rongmanpi along kekim nangji LP school ma nangkimlo ha, konane Lamba Pathar tong ho, lapen ke, Umta Abrong kim nangji school ta kup aber si vandetlo, ha Rongnihang along keklem nangji PWD atovar ta konane aber pondetlo, Chuninghet, Upilangso pen Rongpangbong along keklem nangji PWD tovar sitame mate tovar ki-ik sitame haladak abang ke keklempo pura a-camp kim-et pen aphi labangso tovar uthai ponjok amat ha konane Bokajan lerok puson ta klanglo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.